Näitus on perevägivallast ja lähisuhtevägivallast. Ja seda siis inimeste isiklike lugude läbi. On vaimne, on füüsiline, on seksuaalne ja see on majanduslik vägivald. Et see on, sellel on lihtsalt nii palju erinevaid vorme, et võib-olla see ongi see, et sa saad aru, kui see on olnud lihtsalt mingil hetkel. See on lihtsalt siuke teema, et ma arvan, et kõikidel on mingisugunegi kokkupuude sellega olnud, kas siis nagu täiesti isiklikult mingite pereliikmetega või siis mingitel sugulastel. No esimene samm selle probleemi lahendamiseni on see, et see isik, kes selles olukorras on, tunnistab endale, et ta on selles situatsioonis, et võib-olla, et kas ta ise nagu kasutab kellegi peale vägivalda või siis, et sinu peal nagu kasutatakse vägivalda mingil moel. Ma arvan, et esimene samm on tegelikult see tunnistamine ja ma arvan, et see näitus võikski just olla see esimene samm. On anda see vähemalt see võimalus inimesel nagu mõelda, et äkki ta on selles situatsioonis, aga ta ei tunnista endale veel. Ma viisin avalikesse raamatukogudesse ja mingitesse erinevatesse kohtadesse siuksi küsitluslehti. Ja kui need ära täita, siis need sai lihtsalt saata postkasti pannas, need sai saata nimekasti, kus need nagu, kus ma need siis kätte sain. Et ma ei kujuta ette ka, kes seal nagu vastasid. Ma seal võib täiesti vabalt olla nagu ma enda lähedasi sõpru ka, aga minu arust selle asja juures on hästi kummaline, et sellest ei räägita nii avameelselt. Isegi kui mul võib-olla parim sõbranna kirjutas, siis ma tegelikult ei tea, et see oli tema, sest ta ei ole mulle iial tunnistanud, et sellised asjad on juhtunud temaga. Tegelikult ma arvan, et see sai alguse eelmisel suvel, kui ma olin lennukis. Ja seal lennukis ma seisin vetsujärjekorras. Ja ma ootasin seal ukse taga ja siis ma tegelikult nägin ühte paari. Minu alguses ma nägin ühte naist, kes nuttis. Ja ma mõtlesin, et see on tegelikult suhteliselt tavaline. Ma olen nagu näinud lennukis igasugused nutvaid inimesi, et enamasti see on seotud sellega, et nad kardavad kas nagu lennata või neil on see nagu peavalu seoses nende rõhkude vahetumistega. Aga järgmisel hetkel ma nagu nägin, et ta mees nagu virutas talle näkku. Ja siis see naine hakkas nagu veel hüsteerilisemalt nutma ja ma kuidagi ei oskan tollel hetkel nagu midagi teha. Ma mõtlesin, et kas ma peaks sekkuma või ma teen selle sekkumisega asja hullemaks. Et see kuidagi see jäi mind nagu tohutult kummitama eelmises suves saati ja mul enamasti ongi niimoodi näitustega, et kui mingi teema jääb kuidagi nii õhku, et ma pean selle kuidagi välja saama, siis ma teen sellest mingi projekti. See ongi see on selle asja imelik osa, et ma tegelikult ei tea endiselt, kuidas ma oleks pidanud käituma ja see endiselt nagu on mul kuskil kuklas. Võibolla ongi hea, et ma võibolla oleks pidanud tollel hetkel võib-olla oleks pidanud nagu kohe sekkuma kuidagi, et see tegelikult on hea, kui nagu sekkuda ja öelda nagu kas või, mida te teete, et see, kes on selles nii-öelda ohvri positsioonis, saab aru, et see, mis temaga tehakse, ei ole okei. Lihtsalt, et ta saab selle impulsi kätte, siis ta saab hakata mõtlema edasi, et aga tõesti, see ei ole nagu, see ole vastu võetav, mis minuga toimub. Ja siis ta saab ise hakata midagi tegema.